Goeiedag mense, vandag is 'n ander dag. Yenye imini namhlanje senza phaa kwi-interview kwabantu bebeselapha kuJoyini, yabo. Siyava phaa kuJoyini kugcwele rumors uba xa ungenileyo uphuma phaa unguxebileyo, uyabo. Ngosenza phaa ku-interview kubantwini, uyabo, sibuza uba babeyenzeka ntoni. Ndifuna uva phaa kusisi wam, uthi usisi wam bayathathwa kwipicture ne bona bebengene besikole, xa bephumayo yho nguxwebileyo. Masimbuze, sisi wam wenze njani? Masimnike intambo. NgoLwesihlanu was Friday, bekukho i-event yamsindo, so ke kusaza apha neetshomi zam, we had fun, bekumandi. Hayi ke zawa ke kade sajayiva ke, was the-cameraman siva khasiyazi nathi sibona ngofoda, sabona heyi xa sifike kuFacebook, yhu, hayi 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 hayi, sinjani ezi foto ezi? Siyazivela phaa kusisi wam, uthi uyangena kuJoe uphuma uxhobile. Ndiyabona uba nesitali phaa sophuma kuzinyweni, yabo, phuma kuzinyweni wenze phaa kugepe. Hayi, ndiyabona no-brothers wenzile phaa. Brothers, nawe uthi wena uJoe ngundawo yakho uJoe, yabo, and soze uyampuncula kuJoe, awuyisoze uyenze phaa ku-let go breaking up kuJoe. Khawutsho wena, uthini ubonayo wakho kuJoe, uthini ngoJoewini? Joe, umntu ongangena kungavasanga, ungena ungavasanga, because ubungena uvasile waphuma umdaka. I was like, njani? Because thina besingene sivasile phaka Joe. Ndabhala i-status kuFacebook, ndathi ke mna ke, mamelani guys, akho nto i-wrong esiyenzileyo thina, besiyokonwaba, asimoshanga mntu. Then ke if ever ke kune nakhuphe ezaa picture ngeli hlobo ndisikhuphe ngalo, andiyikhathela ngaloo nto leyo. Okokuqala, uJoe ithaveni yethu kwadala mos, asoze sizibulela. Okokuqala thina sizoqhubeka khona uJoe. Sisinoxolo uthe bebezimixile naye phaa kuJoyini, yabo, oku bebe-right, bebe-right kuJoyini, behleli bonke kuJoyini. Sisinoxolo, masiyivale ngawe mntasekhaya, thatha phaa kuntanjeni, yenza phaa ku-speaking, faka phaa ku-view wakho nawe, siyagqiba namhlanje. After unoxolo siyaphuma kushowini. Bekumani phinde ubukele enye show nami uMichael van Ostaiser, siyabangena phaa kunyaweni. Uthini uThixo? Uthini uJob? Job dlala kamnandi uJobeni. Hi, it's your girl Nguqu, Honey Slay Queen. Namhlanje ndihleli neetshomi zam. Sifuna unibalisela bekunjani kwaJoe, kwaJoe bekumandi mani. Besijayiva yiloo nto, ndizityele i-ice tropengi, Tanqueray, ndihleli boyfriends, like potentiality of boyfriends, not just people of the buying, they were buying, the table was black, bimnyama. Everything was just happening. Baxelele bethu. Ngathi abakuvanga sithando. Khona wish, don't just leave it hang rising. Beto, baxelele.